teman-teman, ketemu lagi saya channel saya Amrin PSU. Kali ini saya akan mencoba memancing di Sungai Kapuas, tepatnya di Desa Penipian Raya dan ini saya. Ini dia Sungai Kapuasnya. Ya. Kita akan mencoba. Kali ini saya memancing target ikan juara. Karena memang kondisi air agak masih keruh, tapi mudah-mudahan saya menyempatkan diri untuk mancing dan target ikan juara. Oke, ini dia kondisi Sungai Kapuasnya. Ya, kali ini cacing depan kita, teman-teman. Iya, ikan apa nih, warna kuning, teman-teman. Ikan pisang. Ya. Ikan pati pisang. Iya. Strike perdana.
Oke teman-teman, kita akhiri dulu mungkin mancing saya kali ini di Sungai Kapuas, tepatnya di Desa Penupian Raya, Kecamatan Jongkong. Ya mungkin kondisi air memungkinkan, memang agak keruh, tapi lumayan. Strike 1 ekor aja, patik pisang. Oke, lumayan. Siap. Oke, terima kasih sudah ikuti video saya. Jangan lupa like, subscribe teman-teman. Yang belum subscribe silakan, karena gratis semuanya. Dan terus dengan saya mancing spot lainnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.